Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mari segenap kita yang hadir di majlis Walimatul Urus pada malam yang berbahagia ini, mudah-mudahan kehadiran kita ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kebaikan daripada datang dan pulangnya kita dan tinggalnya rahmat pada rumah ini kepada yang diniatkan oleh kita. Amin ya rabbal alamin. Penghormatan kepada tuan guru kita, kepada habaib, kepada sahibul bait, sahibul hajat, terutama kepada pengantin baru. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ulfatan, sakinatan, mawaddatan, warahmah, insya Allah, ila yaumil qiyamah. Baiklah, pada malam yang berbahagia ini, nanti lôn hana bahan. Bahan lôn meujak, jak keunoe, cuma geuyue peugah haba, tapeugah bèk. Peue tapeugah tu? Bagaimana kita hidup menjadi baik? Kebaikan puncanya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la yaqbalu thayyib, Allah tidak akan menerima sesuatu kecuali yang baik. Adakah itu dalam bentuk perkataan? Adakah itu dalam bentuk perbuatan? Allah Ta'ala sekali-sekali pun tidak akan menerima kecuali yang baik. Kebaikan merupakan wujud daripada kenyataan bahwa Allah itu maha baik. Kebaikan Allah itu bisa dirasakan oleh kita semenjak kita tidur, sampai bangun tidur, sampai tidur lagi. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri kesehatan, kesempatan, kebahagiaan, kesenangan, sehingga geutanyoe dapat mengikuti dalam satu hari itu, mungkin aktivitas geutanyoe, buet geutanyoe, semua itu bisa dikarenakan karena apa? Kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah mengatur matahari itu diterbitkan pada waktu pagi. Itu menandakan dengan terbitnya matahari pagi, terbitlah sebuah kebaikan. Kebaikan yang mana mencurahkan oleh zat yang namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan kesempatan kepada makhluknya untuk merasakan kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disembunyikan di dalam bentuk matahari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana pentingnya matahari kepada geutanyoe? Menunjukkan kebaikan. Apabila jih ka jiteubiet, berarti mengawali kehidupan yang baik. Ini menunjukkan adanya kebaikan. Maka bak geutanyoe geutuntut lé Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi orang yang baik. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ureuëng nyang gét adalah ureuëng nyang na manfaat keu ureuëng laén. Allah meminta itu. Jadi kalau ingin tahu diri kita kategori baik atau tidak, nyan tapike ju kira-kira geutanyoe na manfaat keu ureuëng laén peue hana. Apabila na kehadiran geutanyoe malah jeuet keu malapetaka gob, keususah hatian gob, ban trok tanyoe hana mangat, itu menunjukkan kita belum termasuk ureuëng-ureuëng yang baik. Ya, kita belum termasuk orang yang baik. Kiban cara hati itu dibuka untuk menjadi baik? Karena fitrah hati adalah fitrah kebaikan, fitrah sebuah mangkok, sebuah tempat yang geupeugah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila hati itu baik, maka semua daripada anggota juga ikut baik. Dasar hati baik. Ketika perjalanan kehidupan geutanyoe, terjadilah perubahan-perubahan dengan hati kita. Karena apa? Dosa kita. Karena apa? Kejahatan kita. Karena apa? Melawan kita kepada Allah. Karena apa? Melawan kita kepada Rasulullah. Karena apa? Kita selalu membelakangi kebaikan. Maka até nyoe akan seupôt, ya. Watée seupôt até nyoe, nyang gét tapeugah hana gét deungoe. Peue lom nyang hana gét. Maka diperlukan hati bagi kita. Dan begitu juga kebaikan juga harus ada bersama kita dalam makna bertemanlah dengan orang-orang yang baik. Makna baik kan baik rupanya, bukan baik ekonominya, bukan bagus bajunya, bukan hebat kebaikan yang dinampakkan dengan gelar, harta dan pangkatnya. Tapi baik bagaimana? Baik mereka yang bisa tunduk patuh kepada Allah dan kepada Rasulullah dan menjalankan agama yang telah dibebankan hukumnya kepada kita. Jadi bertemanlah dengan orang-orang yang pertama, dikala kita salah diingatkan. Ya. Ketika kita nyoe salah diingatkan. Ketika kita nyoe lupa, tu ditegurnya kita. Hai, nyan bék tuwoe. Ketika kita nyoe lalée, diingatkan kembali. Ayo, kita bagaimana untuk mendekat kepada Allah. Jadi, bukanlah seorang teman yang baik itu apabila peue nyang tanyoe peugah nyan hana teguran sapeue. Ha? Nyan baru ngon nyang gét. Salah pih hana peue. Nyoe kureueng sehat maksudnya. Meunyoe na ngon nyang malam ini, karena ya kan kejadian-kejadian lôn peugah, tapi bék tanyong teumpat. Bék tanyong teumpat jih pat. Maksud jih, meunyoe na ngon-ngon, dia golongan baik, termasuk ureuëng-ureuëng nyang gét. Tetapi karena ngon jih nyang agak jih bacut, karena bak peutimang ngon, nyoe jeuet keu masalah. Jadi malam nyoe tanyoe mabök, cocok. Jih hana mabök, nonton-nonton. Tapi ikut di majelis itu. Makanya geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Musa, aku ingatkan kepada engkau, jangan engkau duduk di dalam majelis yang aku benci. Karena ketika aku menurunkan bala, tidak ada satu pun orang yang akan kuselamatkan," kata Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe tingkat Nabi Musa geupeugah meunan, peue lom tanyoe. Ha? Bék taduek oleh gata di dalam majelis yang aku benci. Majelis mana? Majelis yang membawa kelalaian. Majelis mana? Majelis yang membawa kelupaan kepada Allah. Majelis mana? Majelis yang menganggap enteng. Ha? Mesti ka azan. Ha? Tu azan, dibiarkan aja gitu azan. Lôn ureuëng kedai kupi. Inilah dakwah saya. Saya ajarkan kepada mereka kalau di waktu azan itu keluar untuk solat. Sehingga ada yang menegur lôn nyoe teungku kedai kupi, enggak apa-apa. Saya terima aja. Itulah bentuk dakwah kita. Dikala azan kita berani enggak bangun untuk solat? Enggak usah ngajak, peugah mantong nyoe sembahyang dia pun peugah. Ada nyang keh beudebai bacut nyoe tem bayeue ie gob, bék taharap ie bak gob. Nyang phon tapi ie lé mangat dua geu lé ka, kita coba masukkan ke dalam hatinya, peue ka mada meunoe tanyoe udeb gadoh ngon kupi mantong sembahyang hana. Cocok. Tapi meunyoe hana teubai keh bék lé, meunoe lé teubai keh bak lôn tu. Lôn bi syarat jih. Ya, bah. Jadi dalam mengajak dakwah itu tidak semua dianggap tidak benar. Gaya ureuëng dalam berdakwah itu beda-beda. Ya. Boleh menurut kita tidak bagus, boleh menurut kita tidak pantas, boleh menurut kita nyan hana pas, tetapi itulah gaya masing-masing. Nyoe jinoe bak kafe-kafe nyan meunyoe hana taduek dan nyoe teungku-teungku iblih mandum. Hana patéh. Ka seungab, oh, bukan. Hana patéh. Soe lé ureuëng inong ureuëng agam duek bak kafe jinoe? Siapa inong itu? Saudara kita. Adik kita kadang-kadang. Tetangga kita. Na hak tanyoe untuk mengingati mereka? Banyak. Kadang-kadang ureuëng nyan hana dipuroe jih. Jinoe leubeh rayeuk khem aneuk inong ngon aneuk agam bak keudè kupi, beuhe jih ngon tanyoe di inong lé, pane inong, tapi inong inoe hana beureh. Jeuet, silakan pigi. Meunyoe ibu-ibu nyang hana neujak bak kafe, ibu-ibu hana neuteupeue peurangai aneuk-aneuk nyan. Ka iboh lip santeut ngon peue roh nyan. Kana nyan nyang putéh bak jalan nyan. Biasa garéh putéh nyan. Teubai lip jih lam dada. Ya tu. Ini Apa yang ada kita lihat. Ha? Ikheun lé awak nyoe cabe-cabean. Ikheun. Cobalah tengok. Peugah, katanya kota santri, kota ini, kota itu, tapi enggak ada wujud nyata kesantrian atau kesantrianwatian. Hana deuh. Ha, jadi nyoe peureulée tantangan kepada kita, bagaimana ya menurut kita, kemampuan kita, ajak mereka. Oh, na nyang seuôt, hai tajak teungku begini begitu. Hai, nyang paleng lôn peugah bak droeneuh, 950 thon Nabi Nuh geupakat ureuëng dalam meuagama, 80 droe nyang teumbôh. 80 droe, 950 thon geupakat ureuëng untuk gét. Nyang teumbôh lapan, tapi dia tidak berkeluh kesah. Tanyoe baru dua goe, lhée goe tapeugah, puloe ipép wateuh, teuh puloe nyek-nyek wateuh, hana di tapeugah. Huköm jih, meunyoe brat tapeugah, lakum dinukum waliyadin. Tu, mana nyang meunan? Ha? Ha, terus nasi nyang kreueh babah teuh tapeuingat, "Dek, bék lagée nyan gata begini begitu." Hana urusan droeneuh. Ya, nah, berani dia jawab, "Bajée, bajée droe lôn, honda, honda droe lôn, lôn duek keu droe lôn, lôn jép ié lôn bayeue keu droe lôn." Kah na peue meunyoe treun bala lam rumoh kah mantong hana masalah. Nyoe treun bala keudeh lam rumoh nèk geutanyoe teuma. Ya. Jadi nyoe seubeuna jih kheun ureuëng Aceh, phon talurong dudoe talarang, nyoe han jeuet. Phon jeuet tapeumeunan-peumeunan, watée ka dudoe talarang han jeuet. Kheun ureuëng Aceh, tawiet trieng watée reubong. Atau reubong? Ureuëng Aceh, eh? Ha, tawiet trieng watée, kata orang Melayu melentur buluh, melentur, apa istilahnya, bambu selagi rebung. Ha? Tawiet watée bak reubong, taneuk peuet u barat, taneuk peuet u timu, taneuk peuet teupat, taneuk peuet cikok, watée reubong, jeuet tapeuet. Tapi meunyoe ka jeuet keu trieng, tanyoe iwiet. Ya, maka berbahagialah kita yang kita sih masih kepada membuat baik diri sendiri. Dan udah upayakan untuk peugét droe-droe lé. Alham bak duta tu gob, tapi minimalnya kita, keluarga kita dulu, tetangga jangan dulu. Peubuet dengan hal, dengan keadaan. Ya, kiban cara, berbuatlah baik di mana pun, haitsuma kunta, di mana pun kamu berada. Mulut kita baik, pandangan kita baik, makanan kita baik, pakaian kita baik, hati kita baik, sehingga memilih teman juga teman yang baik. Mudah-mudahan ada kebaikan, ya, kepada ahlil bait, ya, bak malam yang berbahagia nyoe, Allah cucurkan rahmat. Dan karena walimatul urus singoh, insya Allah beugeubri sukses Allah Subhanahu wa Taala, ada aral melintang dan sebagainya. Bijahin Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.